Федот Петрович Иванов сөдүө темчит. Бүлүү улугун жикти үйүяндардах түң былыргы түөлбетигер жөккөнгө олорор. Өбүгө саха сүтэн эрер өйүн санаатын жогорун тутас ыджар. Ураты иделях кихи. Сөдүөт эн бу бүлүттен дөккөнтөн рахиттен айынан келенген бу бүгүн беге эл ийте диен бери бүтер кыттан эрер гердем мактар болдун. Мен эген тоо хөдөт жибин жадакка отон жоңго шергеге саха жонугар сагара да жонур бол. Билген өссө кеңни билли бекке эген эген сөдөт оюн жиллер. Ону болно урукку бир эменнен токуйдан кырдакка кеңни оюн жир урут ток кадыр ытырык татар огос болар эле. Билген атын кем келди гади. Кеддик жон шерге хөдөт оюн жетчелер ону тоо кайдагары истер Феблист әтчім хуға, Hedüt emci diyen gen et etti. Hedüt bu jongu bilhinir andı bu. Kimne kalır olur ikken yeri diyor, oğu var. Bu ballağının oğu, aymağım, ağam ötünen, ayıka diyen taptal atta, müçalaya, müçalaya yutu, atı oğul kim diyen o bilin. Leonardo diyen, öz kalaskın ürener, bu tulluk diyen, kömüle hattım. Beyeter de ota, Улахан Залжан Кален Энтемите Онтенче Аматиен Белгин бу Ниха Камлаевич Буладжа Бу валлана Валюша диен бу Маган Нурбахала Уа Камлаер Сопардыр Бейте валлана Газ Күлелдир Вақтавайда Бахампы Уала Хана Белсиен Эребин Онтеме Кален Эмье Камлаевич Бейте Тоңыстуатта Атын кыйын ата баптын олиет эттатын. Федот Петрович анда Элбек, үтүмен Элбек улени жон боотум эмтабит кийген. Сага кийте көрүстүндө аны бастыкка кийтера кимтен кинне акыны кантан каан акыны токтун тутулла акыны жен кийтер. Хырда терети мен жөккөн тухунан, бэнг тускунан, ким жонун шерген тухунан. Үс билүү, битей билүүгө жөккөн ден сирге күн сирин көрбүтүм. Агам Иванов Петр Федотович сери өле бетерене үйлах сағыдар қолқосқа соқпосқа өле әбіте. Олар бейгіт өндір бетігер. Кенін орты бүлі соқпос, жөккіна деленетігер бұл қақтырының өле елгереті. Ене бет Семенов өмдеке яқырлан пемні өле бетерене бастан қолқосқа соқпосқа сүйегі өле әлігінде бұта. Ол кәнтен келін жағылаға, осқолаға, балыгыга үлелен аспыта. Оолор беги алтыбыт икке кыз бер оолаттар мен үйүс огонна күн сирин көрбүтүм. Бейем орто бүлү сокос жаккана деленетер оргочайынын үлелен аспыта. Балыр кыргыз үйетин сагана кеесүү эбега олук сүйөлүгүнө Ләңке дейін кейі өз састақ оғытын тымтайға сүген кәлбеті өй. Анары үрәған кәхен таққан ұлахан комалан нақ дейікке өз састақ оғытын қалыран баран сер көрі бар бұд. Тебеленге бейі олырыр әбебетер кейрен кәлер. Ол кейрен кәлен ары дейікке кәлбеті өз тоңыз оғылақ тұғыт аяғы өлірін астан олырылырығыр. Бүбәр. Тоңыстар ләңкені үйірі көті көрсі біттір үйі аташқан кәләңін ағас әтчік табытың болуы дейін. Оны ол күрді ағастыр көрсілдер әт ол ұрақ сертен аяннан көрді көйіттен ол әтчік табытыға дегенде. Кәләңде ол тоңыстар атталыры олырын асаған бар бұд. Ол көрдің де қалла ғырдыр бұл олырынлар ол ағабыт тарадилер эте онтан сарсында туран кепсети болбут аны ленко оңнер эппит бөлүн ит тақпина оғон жақтар саңата сүйе маңырыгыра сылғы кестирин эхеттем койот бөбәға кейі сүйе әлбәқті олық сүйе ескүйек дейір. Онуа тоңыстар бөбәға кем кәлін олық сүйе ғай дебіттер. Ол күрді кәсетолар докторына әбен ұлар Ого тыр саңата ин. Ол эхелли бит. Онна тоңыстар сой бүттара бүтөһү.
Bihigi bilir bitnen bu evere kihisühü oluksiyelik kantan gelen ova tığırınca. Onunla lenko onlar min mannekeler ber üstastak oğuvun komalanına tikke kalların baralın kelbeti. Ola vurgu açıktan asker ben etaner de devit. Min bu evere oluksiyelik kanda da ana barbaktın. Kanne kihin olurun septe hirevari ve yan kolum diyebilir. Onu atı ol, tonguslar ebe unguar çay öte oyen ba. Olanan ol oyurga tağıstakı lenke diyen kroğuz oyurga küel ba. Onu ibitler. Ol kendikten de ol üst tonguslar ebetten de bugatın nahtı. Bırardı onustun mıttar. Uanlı ol ölürbüt oğlağ tıhıp ayakların elin tıstıkların hülen alanlar iki tiketi bitti. Vanna bu eve kırcağız atı ıhağatçı diyen buldun diye bitti. Oleyin içi olur külbet kırcağız atı ol ıhağatçı diyen buldun. Bılır dağını, bilgin dağını olur külbetin anirganlar kırcağız atı atı avattar. Ya ol kurduk oldu, onustar oldu, onustunanlar, erinenler, baran kalbıttar, onu kırcağızlar, kefsiller eti ol. Lenka onyardan kutlanan, bar bıttarı hüdiller eti. Lenka onyar ol de, onustar et bit, sibberin kördön, onu diyebut, tuttan olurur. Bılır dağınıttın, hukuhunun, cönselge hin bar buluqta, lenka onyar, kelbitin tuhundan hurak, ihiller olunlu ol. Lenkeni körörü, onunla hatanlığını ölürörü olun. Oğa batır, kelbite diyetçiler. Oğa batır. Ol kelen, ebeğe kiren kelen, ol kiren kelen ol, aritike kelbite sürde ol hankihi, unvaktaki ol, kuyurdu turarı. Onu unva ulhanıttan kuttanan sallan, turar bin körüyağa diyen, ulhan bölköy kıtığında, Sirge hıtaran, kürbüte hüce kestatçiler. Onca da hüyangı barının belgeyeti ulağına bertebitti. Töbeti ulağına bertebitti. Olsa hıtaran kürbüte ol, bir sirge oyban alır birebit. Ortakı oybanı ol, kuyurun ol diye hüyeren erderebit. Attıgar bu vurduk hüyer oybanı alır mı? Hı bu vurduk erder kühütten ol, küyen alır ebit. Bu obatur bir sallıktan oluhu. İkiz hallıta vallahını ol de atani kardının ol kargı hıtarın kardığına umurgu hati tiyit gösterir. Onun ulanı vaktaki hibin o lenke diye. Uruku kırca astar sette kova tirite bergeyle lenke oğan yadu diye kesetellerin oğa canının istatçibin. Kıyı gelen çoğunan hıtarın erdetten bilen olihin ol suat berinen ol de. Olundu ol, bir esirge oybanallara kuyur davetü dillere de. Lenko onyar, üst astak oğutun atı olca ayana diyen, ol oğu kelin ulahtan hitan kotan ayı oyunu buldu. Ata atamad oyun dillere de, balır ulahın oyunu ata atamad diyenler, kefsiller. Ol oğu kaydak oyun bulbutun tuhuna, kefsillerin öyden kalbıptın, Lenko onyar ol ebe annına, çay öte annına, sühütü ver o doksu turdağına. Miskeçin oğutun hangatın isten kuttanan öte or hüren takıbıta. Oğlu otu çabıçağı tanları tutan diye ol, oyun boğulan diye kırığa yere git. Onu görün Lenko onyar koyu diye ulahan sanala, o onyar bulsun diye. Hep bir tehü dillere de. Dehi diktirgen onunla Kırcık Dağı'nı buluş diyen bıktan çı bıktan ıyıtlığı bağırır. Sınıyan duran kapsiyen bağırır yinnin. Bağı bilen onunla ayıqağının da bilir görür ki yiyin onunla horak horak tügenler gəyin kapsiyabatın da bağ bulmağı. Men etem o yuttar tuslarının yiğitten ıyıtlığı bağırır. Ağarın onlar ol. Dügünden, o çoğun dügünden medete oyundan oturup ucundan etellerini
сахатыян кэпс бел ал бирете. Он ер олардан диалоган я. Де дете бетин диван инвестен кагали кукуктан сурду. Кахыран мисел бедоюна ыңрарете. Итчи баганы ыңрарете. Нанды ол оян калбыта. Ontom atrone emersinge afanasisi mini vegetare onna baramono es konuko matrona dahan yola no olde uyan emien tabite eta alga bita kinder sakalar bit kiretlerde matrona dahan vallahi ebete saka ebete gir itilen kini sakalı bilerete matrona ga bara hacı bukar bir şu bakasan ne atın diye o matrona dahan bara hacı bukte ha matrona mehinge барары рыттакпыны жакыны эмехтин билден асбыта рыллан тоюк уян асбыта уаны валла түн келен асбыта уаннан огом же тогосы ит арыгыны жакалар дебите аны ол менде атан ылынар баллаан ди тогосы ит арыгылак дебит бер охан ой көрөн сохуя туа тал бакпу арыгыны жакалдин дейте отан эмехтин миян дук хахалыллан аспыты дейіптер, тоң тоғысудан ол хахалы білбет дейбіті. Өқче, мейіндар бас растық саңырар әті дейбіті. Оны ол енеті ол жатан ұстар оқсуға күрсі біттірі. Оны тиер баллақ бітті. Оны тиен барам бұл ол білін күрі туаққат мәе чүккен мен сулаған дер баллағам дейін. Оны тоғыс ет арығыны, оны білін Sopar var bir bitiyer, ili var, ılbıp var, örü kılıgırağı tüspite. Olanla ol kıl kanına, tuhap kağla kıyı, de öle hıspite. Ebebit, ecibit, sürağına nölgen, nehile helcer, iti çelbat arıgını, isteğini, öler, yer barın, devite. Oto, kistel babada maturuna mekın kıratıp, yere bidete. Ulahanı dağın etbetin bil, Atot ılınan ağallağım di. Olan ne olat oğana oy bir gelin tutuğan kalbıta niyata bar bar o sinniyet uğun sinniyet eder ual sinniyet bil berkelen tüs bütün. O çoluğa der ki vallaha mi? O topun ahanere ki kınabın ol gir gen et pepin suyuyam da hamna bakka o kininin tor baskurdu soğumun ne meyaksın olur or tor doğar Kiran halbıtım. Onu bilen olur arete. Kaya mincanlarım oksuha kürüstüler du diye bitin. Oksuha kürüstüler diye bitin. O lihine toğul oksuha kürüstü bittere. Ondan bir teheger ol havayı gıtarın. Onu sıl. Bilsi bitim. Ondan sabıyın ton tonuz. Haklı bilmet ona bilin. Bayekkan diger Мучалы кесетере тибит, мона то оюн эйгетенен, рисси хере тибит. Хабуэй дулахан оюн эте, кини дүмүрэ ол 12 қонсор эте. Хақаларба тү бүтэйг оюн, кини курук этер эте, мин бүтэйг оюн мүн дир эте. Матурона удаан бүтэйг удаан мүн диян кэфсир эте мне. Савиэй мен тунерин гүритте манна ғалайдыр, мамаста. İntihar gider tarihi. Onu hırnağa mı taksu yapın diye ki ne? Onu tın bu konjon bağda kalıda zal talır ki onu тогда мне надо кого-то лечить тебе. Onu kadar bir ucunay doktora olur dedim daha garın. Onu üç çabuk ha emtihar gider. Üç çabuk ha ya ol uhamdı gecen her ol ne ol doktora ucunay emtihar bir hem varın ilitiyer tuğ bir birdi. Bana ılıcağım bana tuğru bir bütün kumağa tutan bıta tuğru bıt kırdı kaçırır. Sep sep. Onu ol ne tuğka ölü sotu tuğru diyen bana ölü önü sotu bırak diyor. Bırak bıta onu bilgin olok.
Çeçüğü batıydır. Rahatta gidiyor. Türde çeğe oldu. Hatta o lemten üyetin o hatta gidiyor. Ha. Havayı yön olağın oyun. Yine o tuvak 12 kansan döngünde ate. Ben kürsübüt ve onya torbutan olağın. Çekin inin gitarı kim utağlar ete. Motor bana. Motor ne mi olağın o dağın ete. Kulbertiyonu ve. Türde 5 hasta var. Bulbut tarayın kefsir ete. Havayı bollağına emeğimin kurduk. Şimdi bir hastalar düğünden millete. Onu istemin vurur güven attım. Bir tane bir kemine düğünden millet bitti. Yıkanı hakarı ondaki o yurtları da attırı gitti. Ötüke sön köpseten onu uyulduğu için bardu kaydık bolar. Yani bastığı gösterip ki kimi o yurtlarda. Bastan köpsep peki. Hatta olmanlı kürsübük kiyim, nikon oğun yer boğalar, batılı kılcağı. Oğun yer miye tülber kiyilin ıngırar ete, gel diye. Onu manlı üstün iyim, ıtım arıgım ıta, onu tavamın beyen küspinden barbıtım diye kaya. Onu diyen ıta oğul, kasta konumun, konan üren. Aslıtım, nikon oğun yer bilgin hana taklına, oğul bir kefsir ete, bulurgu. Onluk ulağın oyunlar, ulağanlar, olara nasbıttıklara, buğurdu buğurduk, gınallar ete, manlık ideleyaklar ete diye. Kenet ol, otmaz türdüver, ol alğan kalbıta. İçe Nikan'ın kastı dağını kürüstü. Huvak, Nikan'ın bidderi. Bidderi? Bidderi. Ama bir sallaha köyün, on ıskılığa bitiren varanmın. Ondan kenet bite, öse bidde kürsü yok bit. O hana rahim min suak bolurum buldu. Sıtır sirber kelen ahar diye bite. Onun ol bılırgı siri tuğumu kefste bite. O yunga dağını, ölbü de yunga kanca ol beli. Edilleri, yani o onu manna kefsen ildi bet. Ol onluk, onu gınanın keler, onna sarsahanın kefser. Ölbü de et ölbü de umdan ahiyam. Ol kefse takını. Minediyam diye bitti. Onun ol emtir sınbar 1999 Allah hayın. Ol nihan oğanyar umuvar diyemin üst konan gel bitti. Onun oğanyar Moğatay bulan bastan kırsı bitti. Onu kıra balakala atım. Balakını vallan ol diye hırvır bütüm. Onu oğuttur vallan diye. Onu tamın at olurumun. Ara kır bitim sol kurduk bar. Ürekten kiri oğun yer bilin, hıtır hiriye. Onu kurbetim bir bolanı Moğatay diyer. Geyi vurduk, huvurdukınan çalayan kırar. Anımın algı yılgıyın huvurduk kırılır abi. Ondan oğun yer ergiren siyemen. Siyemen nebitler. Olur duyar takan de huvurdukınan olur da onu kırıtıp çürüs çürüs diyen hangarda ondan oğun yürü vallahına büyü sonar bütler ete. Semenine. Tebeyt olur onu kurduk ete. Onu kelin kefsabeti ol. Nikon oğun yürü umuğan tutup barışa pülükse diyen ki min beyem ol. Onu tırbıtım yürete. Ol büyüs kendi yorunda diyen hütağın bıta. Onunla diyen min üst konmutum. Üst konu ver de yasanağın isteyen oğun diye hakati diye bitti. Üç konu var, ne olur mu diye ol, nahat ol, bilgim kurduk bu bakka, semik soğustuk, olum kurduk diye ol, hakati yana asbıtım. Olur evin, kim kefse biteci, Zoya, Nikan, Hiyan, Balta, bilgin emti helder. Ol hep bitti, ol iki tığan çağırlar, halın verin, kırsa hellerini bitti ol. Ehem o var, ıldırır yan, ahan yeri çatlar, isti bitter ete diye. Onu o böyle ıllı hıl yaran kurduk, bana oğul kurduk, artık ahar ete. Onu an böyle matası yıkılından eder kırgıtlar, oğulatlar kesete kesete, kırdık toktağına ahallar ete. Doğul bağır beylere bile, toktuğulara buldu, onu bile, bilin sana tak bunu, ehiller vallaha diyor, ürek sir kurduk ete. Onu an böyle otlanmazdan, bilin, hınsiller, ehiller
Ondan o an yerde o hevili hendi o. Ol kıhımütten, emten, iren var bıtım. O gün amaram te simbir sokoska. Öyle bir etem, amten sebeske bulas. Esti bütün kayınten teyde toğusuz. O gün yıkı hıltanıla dediğin nehtik emteninle var bıtım. Onu yek bu Allah'ını böyle teyde toğusuz. O gün toğuvan salıktan ağabın. Otun diğer kiyin emteninim. El baktık emten var bıtım. Ağabın toğusun. Köyüm ütüt tenet. O yüzden dirinden işte kötü oyun dünyada custom mostak gibi. İşte tuğu kapşiri, işte tuğu oydu. O yüzden müzikanın retellerinden biliyorum Mohani'ye Kur'an'ak boğuların tuğu da köyüge ruhuga hep boğular dillerine mayıs oyun kene, oyun dünyada boğulana konsor den atanır. Dinle boğulur gitte ol boğulana de bu oyun de tuğuk işte ayıllıkta gen boğular. Ulan oyunlar toğuz, toğuz ol konserttan ağlanır. Hmm. Hani ulan oyunlar kendileri unikke kalır. Hmm. Kır oyun kiyene bir salta kalır. Hmm. Orta oyun kiyene et dağız konsert. Hatta birine tek mustak diyen bu olur. Hmm. Dünür ottan oyun miner minete ol ata bu olur. Hmm. Onluk. Ondan oyunu götürüp üstleri yer ol bıhırımı kuyağı bu olur. Ulahan oyun, orta oyun, ulahan kara oyun diyen kim bunu bahar? Ata mı beyver ettin? 12 ile Ağustos yapıldı. Onu kaçta bahar olur? Ol beyen bağından bu albat. Beyen bağından ama onunla kanunu kinler. Hövle ebetler. Ol kanlı bağırır. Oyun bu albat. Kıyak atın. Oyun bu olar. Ulga kıskı. İngi etçi diyen bağır bu olar. Öbügete. Ulga o. İyetin tördütten, kız oğa ağıtın tördütten. De ol, ulan oyun, İngmit kihite, ulan oyun bular. Orta oyun, İngmit kihite. Orta oyun bular, kır oyun, İngmit. Ol kihite, kır oyun bular. Ol kihi, kihi bağıtınan o. Anıstın bakır, bağıtın bir de bular atı. Dön barıta, unikkiler. Konsorda, bilinine. Etellerin kurduk, 12 Mosta düğünden yak eteller. Hmm. Onu hüvlevetler, anlık. Hmm. Oğlan beyan bağın bu albat. Ben egin 15 ulahtan isterim. De Saka Teatrı'gar kim Panindo Kalirka diyen Kuryılap romanını spektakil turur. Onda üs oyun var. Çukça oyuna, Saka oyuna, onda Yukagir oyunu. Onu saka oyunu eder. Onu bu artistler etelder. Eder ol bar, bilecek ki. Södü etten hatta oyunu. O dümürden öre hücildir. O da bile tiyatr artistleri dümürden arayı borçluydu tuttalar oldu. O da ki, tuyca toğusuz o avun biz Allah'a hayin popuda diyen, mekale bötür diyen dökken ki yitiyer. Gördü hemen dümürden oturdum. O gün amara min honna Allah'ım da onu cennetten kirem var batağım. Kastı hılı toğulundu o. Sayın bu Allah'ın üreklerinden, ötöktüründen, alaslarından canımın hakkı yedim. Kıyımı tüveri toğul. Kötülüğüne derge. O toğul beni kepsel barar evet oğlundu. Hem de batağım deyin o. Düğün dener diye. Ola ola sıkkanın istedim. Bastan oyun kıyırtın ola gün körbüttün be. Min o kantan ol oyun kıyırtın körbük beni. Hattanar. Hastak var, obay var, birge tüperebili obay var. Ol, bağır karan kaybete buldu, kallan köyünde ol. Çiçek uyata bulan, uandan çiçek bulan köstü gidete. Ol ondan de ol, ağlan mıta. Ol, idem, o gün amara min daha sürdüğen kistir etim. O, uana da ol, bilin sana takbini yiyem, öyde cektarebil. Ol, yiyen ol. O, olar en Ulan diyorlar külüğün aktara meyanı numanı kefsebe bul. Yetti. Onun bir hem daha onun nuğu. Naha onluk. Oğul üçü ol. Süre kötü hengar. Ol bu batak etim. Oğul okurduk etim. Onu kırdık. Kıbıslar etim olayın. Kim ne daha onu kırdık kefsebe et. Bir kere türebit. Terim bilerler ete. Bir gün önce abut. Oğulurum yiyin. Bir gün üremit. Oğulurum bilbetler et. O da koyuk kıd. Ilı kistir et.
Kehine ol elbaktik entir bolan baram ben. De bir de kefsir bol batım. Nikan gel cevapın, açılarınca, sahar gel cevapın. Oğlun niyer ulahanlı kimde de kefsahbet ettim. Kistel bin. Sayın otuğu yarım bin yün. Yürektenge baram ben. Hakat yankeler ettim. Onu bilge otur oğlatlar. Etaatçiler. En oyunlu gün. Yedahterine suvak suvak. Мен бол батаға тем, еретім. Оны ачаларға көсел бағаты, барар бар, бе, халақ барабын. Оны ол қас күлі яйы көс бар болар. Оны үст түйір көгі бейді табын. Бейді таңа әбін, оны бөлі үрк сәппіп ұғабын. Оны көстан кілбі күрдік, тұтта әтчігін. Оны кәлін олаттар, күл әтчілер, саты әтчі, балықта өрақты екен, лүмке декке. Ондан жоғыл Kostuğlar dağpıdına dümürtüğen kihi ırıyata, oyun ırıyata, eğiller, geçtiler. Onu toğul benim bir beyan melleher et. O toğul beyan anlık, kistir et. Ondan kelin de ol, ol sanam kühüren, haqalı takı oyunum atı, süre kühüren de ol. Şu baltıbıttan, şu bete aspın görse, emten var batı. Bu spektakillerde günlerde Tuğan Arım'ın eti oyunlarını yöreter can uçuna gider ki nereye ne hal. Şimdi de gavrı kızına falan tap kim diye. Şamanizm diye ki nereye. Onda ki emeği itlahar ebitti. Geriye edin böyle bulur ki can kütte kapsitler ebitti. Onda en haddak bu bastan haddak kim yöret biteyi. Tuğan en haddak hantan bilen gine eti inik tuttağını, inik eti ılığını diye. O kurduken neye kadar kanta kadarıydı. Yani buna tuh ben günlük ilişkiden yüz gün sana adı biter kimere ol saviye gıdı kim yıkadı körümün. Haa, önde ettim. Mangmaya tuğal kampağa toksuz kılağız verin her yaramı. Oyun tanığa onostan mı? Bılırgı öbügevin maksim oyunu. Önüramın o. Tuğal hakata yer ettim. Oyunu diyene tuğal çekelim. Açılardan hakkı iyi değildir ete. Onu da onu ol diye onu hatta onu da olsunlarca dökünge aksız kalasken birin her taktığına artistler hakkı tiyatrlara kampağı diyenle kıl oyun oynayabıttıra. Onu ol böyle naha bağır bütün hatır dökünge oynayabıtılar. Kaydamı gönen kampağı var bir kişi diyen hala bütün meyver olaran kalbıt. Onu oyun tanıyan bir bep Allah'ın. Onu da oğul yetüyle bepler. Bugünlük tanıyan, onun diyen horor tanıyan ıl değiller ete. Onu da oğul gören bin oyun tanıyan onun dağın diyen. Beye mi ustutun? Beye mi ustutun? Onu kimin ruhu ay kistir vallaha'm diyen. Sürdüğün kistir etim. Onu kelin ol, onu ıskalasın. Üverin her takbına bir get, örebit baltım. Şuğra ol, algas. Edibe kirehen yaran. Kör bite. Kaya bu hediye oyun tanha ongustum mukundu diye bite. En to oyun tanha ongustum mutum. Döme meyne kefse yakın diye bite. Onu ol ilah ağabar. Kefse bidete. Baltım şuğra. Maksim doğuna ne? Yol. Lenko onyar. Üs astak. Uğulu otun. Tımtaygı sügen. Ağıl büt oğata kelin olatan uluğun oyun bol büt adiller ete. Ata atanmat, haqılı ata ol ya. Ayana tıbı kuba. Ol maksim oyun kelin olatan siten kotan ayana hedder, hırıga hedder bolan baran. Mütçalı atanmat, hırıqtanmat oyun. Ol maksim kübeler, geçeler. Ol maksim oyundan kopca ağıtın. Uha, meskabit edildilerinde. Ola beter bollanı köybelep, ağıtını uha geçtiler. Bu maksim oyun, nahan uğunluk olar batı oyun dillerinde. Hette boyunca sahagar, sülcan, ölen oyunun gıttı, güverkehen. Ol ölen oyun, aya ipitin öyde bakkı, onu ehen. Ondan sultan ölcan, ölbüte dillerinde. Onu ol, öle öğretaran, epitöy ol. Bir kuhan sanala, Kıstağa bir tehü. Kenin narın kuvağına hürde
Өлбетім кәнне де туғырын отырдым бұғылақ. Мен айы ойынығын түрләғі біттәғі білдем суаға. Өтіға тұғағым үңсір қарсар күнгер. Өтіға тұр кейіні оғын нарар көрдің. Наллағын оғын нарар дейбіт. Оны ол кәфсілері тұғыл, ағытыл бітә қастығын бұл бұтын кәнеттен. Ол күйі Bile, eriger künülen, caktalarga künülen, ağatıların şehri, tiyen, ağatın uğan, cerdatın uğan, üstü gül kümliğinden oksu bütahı. Üs, oksu tüver, eti bilirin bilin, oksu roksu büt kurduk. Alata, mücali takın insul yürü kurduk. Öyün sütüre noktan tüspit. Oğana sarsır da kallan bütün bit, oğul del ölü arıt dağını kıhıgır kiyren de oğul, menirip bit. Sirgedek bara ömit serep bitimir dünen utiyat takbına sohutan kıspın ilahiyetim diye bit. Ol olul han oyunlar gönlürü kihini mesit yoruksur. Küste akım onla oynatır bulallar. Etemin hülbehesiye bitehek dinlek oyun oyunun udağının kırsı bulanmın. Oyun bulu küyün bilebin. Wanna wanna bir etiteyen manlık ol kanahan kanas koytun koyut tebe muwa tokunyen kiren ebe hat olurun bir hebelir sien kühüm körüyan diye et bite hüdillerete onu ol ol da jaran karatçibin ol atan da varan karatçibin jökkenge keçi diyene mahsin barata karan vaqta namın hangalaq Kolkumayınla emeksin. Ol bolağını tümepi diyen oğanyar dağıtı, ulağın uvaqtağ, uvaqtağ heri geldi büt, heri betirene, Berlin'in en ısı büt, Moskova'a kıyı paratka kıtınıl büt oğanyar. Snaperinden heri geldi büt diyen, kapsatçiler, cöküttür, sütçekö, östöğü, ol huakı mıta diller ete. Ol keçi emeksin, oğa hıldaran, ebeğe ol, Konuğa beytin sahtılatların gitti. O nüsülden etere bütöğü. Kayda bu hegi kürbek kötü. Bob porun tep tökünük tökünüyen aharın. Didit, didit uyarahı. Onu ol bilgi anıhılder oğularını kürbek tere bütöğü. Onan ol de maksim ayın sebilir ol de siyene vallahi. Onu bir etikin kefsiyatçiler. Kağın dağını min kedi cahtarga bildiğim suğa. Onu ol Bir kijit jaqtar miginden mener yer bolla. Ol jaqtar otton qoğan bolla deb itö dillerata. Ol onu kafsiyatçiler ol bir ges hüdüet diyen ki olara nasip. Sirbes viyete bi onu sigin hallarga bolla. Onu ol akapiye diyen kergen nağabi. Ol de ol maksim oyundan mener yer ebtö. Iyem iyetin gitte bir get örebit. Sedüre diyen emeksin barıtı. Kırcağız ecibi kefsatçı ol. Akapıya de ol. Meneri yarıgın ağını. Ungarın yine bit. Tartarara bit. Ayağıttan küygen allara bit. De ol kanitten de ol. Maksim oyun. Kiren kalara bit. Uokkun umulunları yam. Kömür gün kömüyem. Gül gün bu kuyuyam diye. Ol yıllar esten kalbıttara diyenler. Kefsatçılar. Onunla bir balığını kefsel diyen o ömürdünün olguğuya mağın kurduk. Diyet üyünün ispetin harçlarda oğuktan körbetin çöğü çöğere kalbıd. Ol kerdebik ki kuhağın bulduğa diye bir tövü diyen kefsiller ete. Maksim oyun iki kuhağın oğlu onu ol. Hörüp öte diller ete onu ol kuhağın hirtten ayılındılar. Yağına sergiler kuhağını onurluqtara diyen. Bolu ot kurduk, onuran şüri kutarı, ıpı töhü. Tanları ıstım, tanları oble oyuldum diye. Onu ol oğları ağalarıttan araksam aralar, ıtaha tahalar ol. Barın ihenler, ürek oğullu tüyer, kendilerin ergiyem kübüttürühü. Onu ol epi töhü, maksim oyun ol. Uvaq diyen. Kanahan kanahas koytun koyut, ikki energiyer,
bolular debit olehinde o bile qobja ağartın uha ıstıq sastıra hette 15 sas onu kadar onu da mehte kesetlerin öndü binde o hette 15 sahan eten astı ki tühe varar dayban barar eten yende ondan epitevi öl bütün setteki üyete buluta kısa oruğuna oğlundan iki energi yam diye etiyle o bir öbür gibi. İyi binen öbür gem bular hem hem ağata karalan bir sakalı ağata geçerlir ebeğe törebit yeskabit kihi üs ini bilere bit mani hemen diyen ağlağ terebit ol ağalara uğandan ökülüne diyen İnyelere eder sastarıdır. Otusu bu elden ölbitter. Olihin kıra oğlar kalmıtların aymakt aralanlar, itenler, gehi gımmıttar. Onu ol gelin sebeske bulas. Olukta mutun kendinden bulurgı örüt. Arıspanyaların köybelep diyeni bırakan baranlar. Ağların gerestenler. Mani hemen diyene bit. Onu ol semenepter diyen. Araspanyalanmıklar. Olihin otton miniyem semine ve diyen attanmıklar. Maksim ayın tuğunan te kılgastık kefse takat itinlik.